Kardom pini bertar jik tap pini prime time news hanmang pinili imoni teron pi. Aprang si bertang ton ben cepajur midam de aprang bertang kong pi arjik tha. Satgaw hiti komite hin pen hiti ke pangtir pon. Kironi High School along ke do quarantine amolo katum quarantine around ke patepek. Rajan rong parabang pu hewali teron pia pan chong thui kang deramat kapit hewali teron pia hemasor keri. Bertang kung pia arjik dia dapit putat bertang ton pen cepajur midam senang. West Karbi Anglong Satgaw hiti komite atum cepeng si hiti ke pangthara sai keding pon. Pinyata por phainar kebra achitin pen anikang sam por phai ke thom an hiti kulat ajo kapang thara sai ding pon. Athe non malam det piangkang arwe ke jang pardon ron lapen corona ki so asamang kang lapen Karbi Anglong along tak ki so nang ki bat pen ajo keter ke ar ke donang ne pura hiti kulat ajo keter ke ar thenglong si pinyi Satgaw hiti committee secretary noben inghi lapen ari sang ho atum setami inghi sang ho kaping khara teng pen chikraidon si ke pang thara sai ding pon si nisen pen pachon pon. Lason thak thak si non kiwang jilang achiklo pen ke chiklo ejon pen epong ke kata pangthir ver pobuta lamchak chipi. Dongkamukam pen berta pangdakwan di kanto terang News 24 Karbi Anglong. Kopili constituency arlo along ke do quarantine ke do adalatum ka jampusin ilitum News 24 Karbi Anglong sai hem berta nak pale. Kopili MSC constituency arlo ke do Kironi High School along ke part of one quarantine center along pen quarantine ke do amulogatum Kironi ahiti parbo arlo chidam chewang jampu Kironi arlo amulogatum pen pini akkoiwan bangso kete jamlong le dia phanpura arpu ke do dong aralatum chingrum si social distance arona tengpen chingwai chingsai padopon bangso kachingwai along angsong West Karbi Anglong adisia phan chuning ridamji puta jaipon lapen quarantine arlo ke do amulogatum quarantine arona tengpen padopon dia phanta chuning ridamji pusi chiraipon kalitang tek quarantine arona tengpen pado thek pulotang tek quarantine center adim pek thek puta therpon. News Desk report News 24 Karbi Anglong. Rajan rong par hewali teron pia phat chong thui kang dera jok hewali teron pia hemasor kirilok pusi nilitum News 24 Karbi Anglong asai hem pertanak pale mangku meme alok puthor nang geklang thu inut aning sopi hewali teron pia phat inut apin so rajan rong phat alangli ka chong thui cheran nang puamat hiti iroi cheran amat alangli ka thu pusi achekle pohin pen News 24 Karbi Anglong asai hem pertanak pale bangso menit mati abang puapan kiri lingkan surini ra pressure tepen lingkan surini ra inkoi an ripon rosita non anta kilong le dera jok berta pacetak nang kok lopusi pacini lapen kombat ni jong si kacini abang do mate ke thek long abang do plotan te 7086582480 along pacini japhat arlo so hema sorpen chuning repon pado. News Desk report News 24 Karbi Anglong. Pinye berta lapan sekang toniklo tu mithak me Kardom.